Armas Laura, nii eriline on olnud kõrvalt näha sinu teekonda ja nii eriline on jagada sinu tänast päeva. Hea Neemo, nii sul rõõm on näha sind Laura kõrval. Ja ma pean tunnistama, et ma olen tegelikult iga kord üsna skeptiline, kui ma kuulen, et mõni mu sõbranna on kedagi kohanud. Aga ma mäletan, et kui me umbes aasta tagasi käisime Hansa päevadel, siis ma võisin tõesti veenduda, kui soe ja sõbralik ja lahe inimene sa oled. Ja seda, et mu sõbranna on heades kätes. Ja seda on tõesti olnud ilus kõrvalt näha, kui väga sa Laurast hoolid. See päev ongi käes. Kui me oleme kogunenud teie imearmsa kutse peale siia, et tänada Jumalat teie eest, paluda teie ühisele eluteele õnnistust ja kuulata, mida Jumala sõna ütleb. Laura, minu süda, ma armastan sind ja tahan, et sa teaksid, et sina oledki minu unistus saanud tõeks. Laura, tahad sa võtta oma valitud peigmeest Neemot, oma laulatatud meheks, teda armastada rohkem kui teisi inimesi, teda kaitsta, toetada, tema eest hoolitseda nii häil kui kurjal päevil. On see sinu tõsine nõu ja tahtmine? Siis ütle jah. Jah. Absoluutselt 100%-iselt jah. Ja kuulutan teid laulatatud abielupaariks, meheks ja naiseks